Thayna mamangai matam amada khun amada Sakhi kauba mapuroiba nongna kainakhraba nupi ama leirami. Sakhigi machanupa anini, machanupa ahangi mamingna Ibohal aduga machanupa atombadugi mamingna Iboton haina kaurami. Sakhina aphang thabak suduna machanigi mabuk thannaba hotnarami. Macha anibu mabuk thannaba pijabada Sakhidu chara hinmasu yaurami. Sakhina machanupa anida asumna hairami. Ima pata nanetombi hoiga luang kholugi nakoyini yumda phajana leiminaramo. Imagi achauba nanause nangna khara senaramo ima kuiroi. Hoi ima hore luang khonbada nga chawa pharakladi hore nga thongsi ko ima. Sakhi noklaga hoi thongsi nanetombi na imabu ngaiduna leiramlani yumdagi chathoklamganu ko. Asi hairamlaga Sakhidu chatkirami. Ibohalga Iboton ngaso mamana yumdagi chathokano haina hairambaduda yumdagi chathoklamde. Legaigi angang khara Ibohalbo sanabagi hauba laklammi. Thembungna Ibohal lampakta sanaruse. Noi sanaruro imana yumdagi chathokano atomaga sanaraga phajana yumda leiramo haina hairami. Kuiroi ngahaktang sanaruse Iboton supuro maso angang singa sanajani. Ibohal sumoyna hairiba duda yarami asona makhoi punna lampakta sanaba laklami. Ibohal so moigi chahi lengaga sanaminarami aduga Ibotona angang macha singa sanarami. Iboton du sum sanarambadagi angang amaga kanarai. Iboton mapangal su khara solami angang aduna Iboton bo inbada Iboton do nungmarati tushinduna makhudu ithokle. Iboton du kappi. Ibohal Manaw nupa sokpaduda sauna manaw nupabu inturiba angang aduda kupagna mo anirak tharami. Angang adusu wawa kape. Ibohal na manaw nupabu thiemduna. Atomba kapatose. Imana nga chawba pharaklamani. Yumna charasilaw. Iboton sumayama na thiembaduda kapatoklami machimanaw anido mayumda halaklami. Adubo makhogi mama Sakhidi halaklamdre. Mangongi dari aduda phamduna mama lakpa ngairi. Sakhi su pata luang kholi. Thengzilaklaba dudadi Sakhi su machanigi khanbada leiba yaraktri. Sakhina ine tombe ngasigidi yumda karase hayeng amuk kholase. Yamna thengbasu oidri ngaiha khonkisi kaino nati nangmu yumda chatinglabo. Angang anido kamaina leiramdoino khangdri ine tombe ai karamagi. Hoi karamo ini hoi sune ngaiha kholaga karadabani. Sakhi su chatkirami mau amana. Sakhi se onthona su wajare tawrise macha pikpani siga aikhunya magi mateng pangmiba sungamde. Tombina adunini magi matause inidi yengma ngamdrabani. Mana macha ni sigi wajabada. Mau amana amo. Iche Sakhi se masak thiba sunati nupa aphaba makhallaga ko mayum pantokhigedi leite. Sakhi ni mayum panthokhrabadi Machani sina kamain tauba. Macha yaudaba oirabadi amuk yum panbado karisu kaidi. Macha yaubanina ngamnaba hotnaba tabani. Asomna makhoi sing adu longkon khonduna wari sanarami. Sakhi mana longkhonduna pharakpa nga adu mingona yonthoklami. Nga macha makhakti macha anigi khaklami adudagi phanglakpa sen aduna chengwalaga mayumda halaklami. Lambida makhoi leikaigi mau ama thengnarami. Mau aduna Sakhi bo Kamlami. Iche Sakhi ngasaido lampakta Iche Sakhigi chanupa Ibotonga aigi jasanaga khanai hai. Aduga Iche Sakhigi chanupa Ibohalna aigi jasanabu khupakna mamitaba makhai phuraga tharaklibani. Iche Sakhigi chado piklingai sida khara warakpiyo. Hayeng chawraga mapa yaudana yokpanina mathong chade hainakhigani. Mau adugi wadu tabada Sakhido nungaitaba phawrami. Nang saurano inaw, Iche ngangage. Hoi Iche, khara ngangbiyo. Natrabadi angangdo soirani. Asi hairamlaga maudusu chatkirami. Sakhi su mayumda halaklami. Macha anina mangongi dari aduda phamduna mama halakpa ngaiduna leirambadu ubada Sakhi changaktuna. Achauba, nang sanada phurubra hayo. Ibohal, mama da kini yengduna. Ima, mana atomase inturini. Atomase isu thokpani. Aduda sauningdana phubani. Achauba hayeng khaidi phana sauninglabasu migi khatnaba yade ko. Lao imungda changasi. Ima ngadi kadaino.
Icha anigi taunaba imana nga purakle. Lao, imungda changasi. Asi haiduna mama machadu imungda changai. Sakhina chak thongduna mama machadu chaminnerami. Asomna matam haukibana ibohalga ibotongaso pakhang phare. Ibohalga ibotonga sen tanba yamna kalli aduna makhoigi imung adu tapna tapna nungairaklammi. Marau masing laisinba hauraklammi. Machi manau anina makhoigi mama Sakhibu yamna luna tawrammi. Haujikti Sakhi machanupa anina thabak amata tawhallamde. Ibohalsu makhoigi khul adugi khulakpagida thabak ama phanglammi. Ibotonsu khul adugi khwaidagi senjau paiba imung amagi thabak subasing senanaba ibotonsu sinarami. Sakhidi haraubana loiri. Ibohalna thabak halakpada nga laiduna halaklami. Sakhi machana lairakliba nga adu ubada. Nga sidi onthokna saukre. Natte chauba. Nga sibu macha ma lairakpa yadro. Ima, nga sidi thabak subagi kusuman phangina nga jadabasu kuire haiduna nga se lairakpani. Chauman krene mi yamasu natte aikhoi humkhak chabagi bo. Tanjadada ibotonsu nga ma yanduna laklammi. Sakhina Atomba karino nangsu nga lairaklibra. Nang tachaunasu nga chawam laisilaktana imana nang tachauda hujikta nganglamlibani. Ima, aidi tachawna lairakani khangdabanina thabak subagi kusuman phangena lairakpani. Laisilurabanina hundokpasu yaroi. Tachawna lairakliba nga sina thonglase. Aduga aina lairakpasina yairase. Ado ngadi imana thongo. Imana thongmana hen hawi. Akhoi tachawna thonglabadi chaba yaroi. Sakhi noklaga imane hauna thonge. Tachaw, imagi sana ama sarambado hayeng laurase se lairi. Nangi selo adum thamjilu. Aigi phangliba sel asidagi laururage. Tachaw, ibani tangkhai puthoklaga imagi sanado laurase. Sakhi machani de yengduna karigi imagi sana saribano. Nakhoi nibu sendum tungsinduna thamba yadro. Imana nachani bu chawnaba yolakpada kayada wakhiba. Haujiti nachani chawre. Imabu nungaihanba haibase aikhonigi thawni. Sakhi machani na mabu ningjabadu ubada penjarami. Matanging matung inna ibohalga iboton nga sunupi thirami. Ibohalgi nupigi mamingna yaibi aduga ibotongi nupigi mamingna thoinu haina kaurami. Mau animag nungai yaifaba imungi machani. Awana kaya khangde. Ahawba chaba keba mawada tawduna lairami. Imungi thabak ayamba Sakhina tawrami. Imungi thabak ayamba Sakhina tawi haibasi machanupa anina di khangjaramde mau ani adudi athoi ahintana duna lairami. Sakhidi mamau anigi mawongda kaya pamlamde. Thoinudu makuta phi khara paiduna machi yaibibu kauri. Yaibisu imungdagi thorai. Iche yengotu ngarangne nanaw nupana aigine haiduna lairakpani. Phajadra phisingse. Yaibi haife suktuna Phabudi phajai haibabu sigumba phisidi aingonda indana ta duna yam leida. Thoinudu yaibigi wadu tabada yamna sauninglami. Ichegi lei haibadudi aidi mukta udri. Ichegi phidusu puthoro aigi siga manabra yengse. A manungda yaramani upu phappaga talida. Aikhodi atama phi natrabadi iningde. Sigumba phisidi yumda leibada indawba phini. Thoinuna wakhanda khalli. Sakta asiga phajabagasu sari. Magi mapamna aigi pamdagi nungaiba kayam hendana. Yamna nungai yaifaba imungasu sari. Tanjadada Sakhisu inkol sururaga changai. Mamau anina phamduna lairambadu ubada. Nakhoi anibu imungi waiga mata tasindrabo imungse pungchai he chari. Amuga tasilu. Noibu mi laklabadi phajadine. Yaibina. Ima aidi kokche na phamungda hipaga leijabani. Aikhoi tomina phi yengsina kauthorakpani. Ima waido ngasidi aikhoi tomida khara silhalo. Ima aisu upudo pungcha hek chai hori. Adumu loisilukidoini. Wai sipadi kaisukuri. Ichena ngahak situmo. Aidi thabak yam hori. Nangi upududi kona loisimba yagi. Mapana charibase hana loisirune. Nangmu yumasigi maunatro. Thoinu makhwang metuna. Adudi ichesu yumasigi maunatro. Ichesu wai sipa yai kaino. Sakhidu mamau anina ngangnaribadu tabada. Yare ima setlage. Mau hal nang nakokchi edai patharuro. Mau atombi nangsu upu loisine haibadai loisiluro.
Hoi ima. Mau anidu imungda changkhirami. Sakhina imung waju sisilami, yaibidi phamungda nungaina tumli. Thoinusu upuda yauriba phiron-sing adu chingthoktuna induna yengli. Numisu tasilakli, numidangi chakti thoinuna thonglammi. Thoinuga hainarurabadi yaibina tanba hillami. Thoinudi phana tallabasu chak phawbadi mana thonglammi. Thoinu murum sonduna henjang adu semli. Chak thongdrabasu insangsi phawbadi sema tholokpa yai haibanida. Aidi mau hanidona tumduna leiramni. Charamdaidadi migi yengoi. Mathanda chahauraga loirina sor hondakhai namduna chakhidoribani. Adumna thoinuna isau langlingai sakhidu chakhumda changai. Ima watombe aikhoigidi kari ensang thongadore. Ima yendemsi oina iron salage. Phare loisilo. Nachedubu mogi kadagi tholokpa ude. Makok chikpadubu phatriba jalo mabo. Ima ngasaina pharamani. Pakhon hairakani tholoktribani. Itai halakpa matam oire tholani. Thoinuna haribadu yaibina chakhumda changlakpada tarammi. Kaino tombe nangna imada haribado. Aise ngasaidagi kok chiktana phamungda leirubani. Aibu yamna thabak suningdabadongna adumnadi haigano. Aidi ichebu thabak suningde haikhidena. Nang hauji imada haibado ai loin tahawi. Yarina nakhoi anibo to kaidauragi. Lekaina taraga phajadene. Mau ahan nanauna nangi maramda aingonda karisu haidene. Ima aisu loina khangi. Ima su namau ahan aibudi aikhoi atomini hena luna nungsin tawi haiba. Mau ahal nang adudi haigano. Imana nakhoi anibu chap manana nungsi. Nakhoi anise ichagi imau ngaktanine. Nachagi namau oirabasu ima namau anida manadaba mieng yingi haiba aisu khangi. Asomna ngangnari ibohalga ibotonga su thabak halaklami. Magi nupa halai khangbadagi tumin lainakri. Yaibidu mogi kada changkri. Yaibina magi nupa ibohalda asomna hairami. Moitacho ai nogi yumsida leibase yamna hainarodori. Aikhoi tokhaina charasiba. Nupi madu yaba nate. Iman ijilinau aikhoi nibu chawnaba yolakpada. Awana kayama mayoknaduna laklabani. Imabu nungaihanba haibase ijilinau anigi ithawni. Nangsu imabu luna tawgadabani. Imana nungaridaba thabak amata tawba yade. Moita chawnadi imase nungsiriba. Nama sinadi aikhoise kaisu nungsiponate. Hek tawraga atomba. Mawo tomi sisu iman yamlun tawribani. Aina tomigi machagum ithanda tokhaina adum taba. Mawo tomiga aigi wa mangangnabagi imana tomigi michangda hekta changkhiba. Yaibina mapuroibada oida padaba wa kayama haijilami. Ibohalsu ahanbadadi nupi mawa lauramdi. Toina sum haibadudadi nupi wa lauba haurakle. Somdana thoinuna ibotonda. Nupa ai nogi yumsida hek lakpadagi minagi chap manakre. Ichi asina ningthaugi nupi amagumna nungaina leiba. Aduga aina imungi thabak singse hotnabada ipum thitpa makhaisu waba. Aduga manasu thadaba. Nupa matam khara ipamna leirusi. Nupi madu imana nungaiba haunadida. Imana tachawai khoinibu yamna wana yoklakpani. Mama ama oirabadi macha chawnaba yokpa haibase masana tabani. Aikhoisu hayeng icha yoktoribasidi. Misu loina yoknariba ngaktani. Aada dum leigadawsu nate matam khara khaktani. Phare ai hayeng imada haiduni yenglagi. Ibotonga thoinungan sanariba warido yaibina lona tarami. Yaibi magi nupagi manata laktuna. Nupa nanau nupaga nanau pigadi matam khara mapamna leirani haina hawi. Aikhoisu matam khara ima masangamde haijilaga ipamna leirase. Imadi kamai tawba haibabu kaino. Ima na hayam oiri. Mathanta chak thonglaga chaba ngami kaino. Asumna matai manaudo wa kayama sanarami. Numit adu hauki. Ibo halga ibotonga na mamada nupi mapamda matam khara leirunaba hairami. Sakhi macha anigi mawong mataw aduda yamna nungai jaramdi. Sakhi su macha singi apamba aduda yarami. Macha nupa anidu magi nupiga mapamda chatkirami. Chawkhraba yum aduda sakhi matumda leirami. Matam khara di macha nupa anina mamagi sen piraklami adubo matam khara leibagadi pirakhidri. Sakhidu migi mayumda amuk thabak suba chatlami aduga magi imung purami. Laikai mi singdu sakhigi mataw aduda yengba ngamlamdi. Laikai adugi mau kharana asumna hainarami. Ini sakise maraiba onthokna thikre. Macha nupa anido
Chaunaba haiduna thabak wana suduna chaunaba yolakibani. Haujikna nupi thiraga nupi mapamda loina chakre. Onthongnasu phattidako. Mau amana moiguma ichasidi poktabane hena phai. Ine Sakhido migi mayumda thabak suba chale haina tai. Ahalsu phana yamna oiri. Nati machasing adubu yengma ngamba jalo. Ngambagi natro nupi mapamda leiribadubo. Asi haiduna mausing adu wari sanarami. Ibo halso nupi mapamda chaning bachaduna yamna nunganya leirami. Ibo tonsu magi nupi mapamda nunganya leirami. Makoi animal mamagi wakhan kaukri. Kari charamgani kari thaklamgani haiba urudri. Sakhidu yamna kanna naduna leirami. Sakhi nabagi pawasi khungi mi kharana chattuna ibo halga ibo tongada hairami. Ibo halna magi nupida. Nupi imado masayam kanna ngamdrina paula ami. Aikhoi ngahaktan chalusiro. Nupa yamna kanna naba oiramai. Atoma marain chacharasani. Aikhoi mafam asida leiraklibase kuiri nongmata kari chari kari thai hanglabadi yaidana. Machanupa atomba hoidadi yamna chatli haibani. Machanupa atomba marai chacharasani. Ibo hana phana mamagi manakta chatninglabasu magi nupina yadrabanina chatlamdi. Somdasu ibo tonsu magi nupina thinglammi aduna masu chatninglabasu mamagi manakta chatlamdi. Sakhigi mataudu yengma ngamdraduna leikaigi mi khara changaktuna Sakhigi seba tawrami. Sakhisu tapna naba phagalaklami. Mau amana Sakhida ichena makhoi anigidamakta tumba chaba khangdamakai hotnakiba mayamdo makhoi loina kawkhrene. Makhoi bu chaunaba wana yolakhiba mamadagi magi nupini henkrene. Makhoi su matam amadadi mama mapa haibado oirakhini. Matam aduda makhoi su phangjarasani. Iche kanada su sauba warauba leiti. Ichena pambasu makhoi nungaina laikhibaduni. Mau anido laktringedadi ibo hangi botongado gyan kado yam tarambani. Khuna sida makhoi anigi matau tamjo hainaramlibani. Karadagi nupino maloksiludana pungso heksoi. Migi machada tainabasu yaba nateda. Ichana yaduna tawribani. Asumna wari sanarami. Ibo halna magi nupida asumna hairami. Nupi imado udaba kuiri. Aikhoi ni amukta chalusira. Nupa kari tawba chatoino. Yum aduda kari leidana chatoino. Aidi yum aduda chatlabasu nakhoi namado siraba kana chatkani. Madu natri makhaidi chatpa sungam hengamo. Nupi phabra phatabra nangna ngangliba singadubo mado aibu he pokliba imani. Nupa nangnadi nangmu pokpi imani haiduna nungsiriba. Imadunadi nang nungsidine. Aikhoi imaga ipagana nangmu kayada luna nungsina tawbiriba. Nangna nangi namaduda hairagale. Nupi aisu imaga pabaga nungsi. Imado kuire udaba. Ngaihak saluse haibagi wani. Ho chatninglaga nangna tomta hek chatluro. Aingondadine haibirano. Asi haraga yaibidu kadudagi thokhirami. Somda ibotondo magi nupida. Nupi ngarangdi imado aigi mangda urami. Imana aibusu yamna waraurami. Ngasidi imagi manakta ngaihak chatlugi khali. Nupa nang sidi Pabana thabak sase haibado nangbu kawrabo. Nangi mangda panguda ubagi oirangani. Imana ne karigi warauduno. Mama mapa aiba khudingmak machaloini nungsiriba ngaktani. Makhoina pambasu machana nungaina lekhibaduni. Nupi nangna haribadubudi yamna chumi. Asumna matai manauda wari sanarami. Nongma ibo halga yaibigado luhongba ama laklami. Ibo tonga thoinugasu luhongba aduda laklami. Makhoi pulap punna thainarami. Machi manau anidu wari sanarami. Mau anidusu wari sari. Yaibina atombi aigi phise phajadra handakta leirini. Nangi phidudi kuiredani leiba. Thoinu haife suktuna hairei. Aigisu mayam ama leihawi. Sisina pame haiduna adum ilaba. Adoije aigi likse phajadra. Nanau nupana sabirini handakta. Yaibisu haife suktuna phabudi phajai haibabu kaya yaudide phajaba. Aigisu nataina ama sarigi loiraani. Adudi phajakhrazani. Thoinu mabokningda sumna khali. Machilase kayada thiribano. Sasu sadana saikani haijindana. Aina khangoritabasi mangairene. Ibo halna atomba imadubu kamain dawribajano. Aisu thabak chimandana amukta phawba chatpa ngamdri. Tajo aisune thabak sine ngahakta phawba pothaba phangdi.
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯡꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯈꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ." ꯁꯖꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯖꯤꯅꯣ? "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯖꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯔꯧ ꯏꯃꯥ." ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯁꯖꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯁꯖꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯅ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯁꯈꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯗꯦ. ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯃꯒ ꯄꯨꯈꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ." "ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ. ꯏꯆꯥ ꯁꯖꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ." ꯁꯖꯤ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ." ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯈꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯡ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ. ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ." "ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯧꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ?" ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ?" ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤꯒꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯩꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯈꯤ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫